Selamat datang di live Nias Tertawa. Ini jamur kita, kita akan panen. Luar biasa, guys, mantap sekali. Ya. Da'ö zangaira na bongo mena tatu. Börö tafo'oe khö kaka Fano na dania i. Börö böi tabe si tou ba puskesmas arö ua na dania. Sekilo. Sekilo. Berarti aku harus setor ke bapak tuh. Lö iyo terminal lö nidanö saya börö nibe'e kamitrana sana. Hauga setor punya dania kok. Ai sesuji no uhalö. Hauga. 75. Hah? 75. 75? Alu ila. Hauga ibali. Börö usura bakha. Dania upatugö khöu, lö nibe'e gamira na'i. He na lö ibe'e dania böli hauga i. Berarti tata heta gamira kan aja 5.000. Tata ere 45 saya me. Ere 45, ere 45. 45.000 be khö bapak da. Per kilo be. Oh, kilo göi nyohem. Sekilo matono me bisa ya. 70, oh, da'ö ne 50 be khönia ya, bale. Ya. Börö böli manusia. Ada 50. 50.000 be khönia itu ya, börö böli manusia. Hauga i. Börö usura keterangan bakha ya'i da'a. Börö u'erai fefu hauga börö jam keramada ni. Si 75. Öbeta ba da'ö ne, dane. Hauga heta. 10.000 heta ya'i. 65 ya. Be 2 kilo, be 6. Na lö be 60. Na memang zalema me iheta fa'ohe si tou khö kaka Fano ya ina. Börö ahulö kaka Fano. Hai iri la khö mama ina wi, khö mama ba nalua dan ba los ba nama mo nalua ya i. Marasi me mistou. Börö gawinu saya dan dane. Jadi sakilo khöu. Lö wa ihama 3 kilo buaha. Hah? Lö ihama 3 kilo buaha. Ah, coba deh, nih. Wah. Ya'ahowu besulö fa'omasi Yesu. Hadia nigu si sökhi, ululu sumange Yesu. Itebai besulö. Ini jamur kita. Ini dia. Ke manakah? Plastik ke dalam. Tafoi ka kafana, tafoi ka kafana. Ya, be kenapa mau? Ya. Iya, aku orang. Tidak ada polisi. Aulu Kaka Fano. Tefoka da Kaka Fano fadang. Aulu ibu akreditasi. Oi katola tite ba nomo na dua ni. Cucu tadi na sama. Tahan. Ba hawa tenga dani, ba hana lö mbe miraya. Ba hana sa mangawuli ba da'a tu. Hah? Sama mangawuli ba da'a. Mangawuli jo. Da'a tu. Mangawuli bisa. Mangawuli ba da'a tu mangawuli aja. Ba baru ba pelatihan jamur kan. Nogi asika da'a mama.